Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijjar ziyán news eriya, tóile foila cúrur mazé añí Indonesiar Aceh Sumatrar mazé, Aceh bondorar mazé de asé ze manúic ín Banda Aceh mazé, de asé antara Sector 58 warga Rohingya Tampadar Patni Indrapatra. Tóile 58 zon Rohingya Banda Aceh mazé de asé foóñiccé goi buli, tóile uiththé buli óre de asé Indonesiar de asé Immigration Ministry ttu tóile yíanoré confirm goijjé. Toi añí onoráre clear gorí, news de asé beci de asé perecanir news. Tóile 58 Myanmar refugee Rohingya stranded on the Indrapatra base, 10 AM Indonesia time, 25 December. Binna 10 baze Indonesia time or mazé foóñiccé buli óre de asé news or mazé clear gorí aiccé. Tóile aró hoódde ki buli hoilé, Indonesiar government e taráre tuli, taráre treatment, elaj, dabai, ocud, baze háiddo, relief, wagaira wagaira, tóile diyé. Tóile province after months drafting at the sea, but its lone deaths in the boats had 150 asylum seekers. Kintu buth yíanor mazé 150 zon manúic accíl, ehón 58 zon na lot faiyé de. Tóile baki manúic hoçé, including women and children, but the women and the children are missing. Tóile buth yíanor maiyafuain edde gurafuain hoçé giyé goi tuai no fa. Had 150 asylum seeker mani 150 zon fana loiya Rohingya refugee ókkol accíl. Lekin ehón de asé 58 zon bo uiththé de, baki manúic hoçé giyé goi? Tóile missing ói giyé goi. Tóile gurafuain edde maiyafuain tóile héçe de asé no uçé, tóile manúic maiyafuain edde gurafuain hoçé? Tóile yíanoré duniyaiye yó de asé zoldi de asé ekkán Rohingya refugee ókkol ze tará doriyat báce taráre de asé tuli loibolla UNHCR, UN agency ókkol, Fortify Rights Asia, Human Rights Watch, Rohingya activist, ar de asé duniyar de asé beci decor de asé manúic ókkol beggúnottú de asé request gora giyé, Indonesia, Malaysia, Thailand, India, zaga ókkol, Sri Lanka, eben zeçé zeçé niki Rohingya ókkol de asé doriyat báce de asé manúic ínoré tuli loibolla. Lekin ehóno missing asé both, diyan foijjonto both. Ehóno yían zodi uiththé de óileyo, yíanor mazé 58 zon loi uçíleyo, yíanor mazé 150 zon manúic accíl, border de asé manúic ókkol zetará asé, tará hoódde ki, yían uçíte 150 zon loi uiththé, ehón aró 58 zon bo eçé foóñiccé. Tóile baki manúic hoçé? Tóile manúic ín women and children are missing mani maiyafuain edde gurafuain añzi giyé goi. Rohingya koum ókkol, Rohingya koum ókkol, decor bútoror baáror manúic ókkol zetará Malaysia Allah buli hoi, maiyafuain morotfuain dór. Tuáñra duniyaire tamacá dahó, Rohingya koumor activist ókkolore ham dór. Rohingya koume ki tuáñrar right ani dibolla duñribo? Duniyai ki tuáñrar de asé hók dibolla, de insáf dibolla duñribo? Naki tuáñrar both crisis loiyóre de asé taráre attention? Ze maincóttu ham gora foitto ziyán yían gorí no farer, ehón tuáñrar de asé border crisis, human traffickers, tóile añí confirm goríbolla sair, ze honó kiyé maiyafuain morotfuain zodi border tuli dór óile, zalem maa baf ókkol, mujrim maa baf ókkol, sontarac maa baf ókkol, fuazzíaindóre murder goróiya maa baf ókkol, nizor futuzíaindóre mogor átot, kaferor átot tuli doiya maa baf ókkol, tuáñrare clear goittó mone hoór, tuáñra ínoré bon goró. Ibá nizoiya zetará, itará yó zalem, itará yó duniyaittú hosurbán, duniyair criminal, duniyair de asé crime goróiya, akérotot tó itarar de asé mujrim boniba. Tóile ehónor ziyán news eriya, UN Security Council ottú ziyán niki draft resolution 12 wán dece favor óiyore, first time historically Bormar uore de asé, hóbordari de asé, draft resolution nelaiye, kiyólla UN Security Council e oinno mamalat gile tará de asé resolution nelai no farer, ekmot gorí no farer, veto mare etolla. Tóile taráttu normal mamalare dóriyore taráttu de asé mamala inore muúmikká loi za forer. Tóile yíanore fura UN or de asé stakeholder dec ókkol, state party ókkol, tarár torfóttu yíanore fully de asé welcome goijjé. Tóile Bangladecor government e yó yíanore welcome goijjé. Tóile America, Canada, endilla British, endilla dec ókkole yíanor uore de asé furafuri de asé tará ekmot óiyore ham gorí zaibolla, kiyólla against goróiya nai de tolla. 15 decor mazé fañssán bitor mazé tinnane agree goijjé, razi óiye, favour óiye, tóile non state, non permanent dec ókkol dase iyanor mazé favour deháiye, bútor mazé dase bút diye. Tóile India zodi China, Russia tinnán dece abstention deháile iyan hono dhoóñr factor no. Against no goríyore zodi abstention tákileyo, kintu bec majority dase support loiyore, tóile draft resolution nelai de tolla buli, tóile iyan binding no óileyo, iyanore ekkán dase graduate dase ba informal dase resolution, tóile iyanore binding goitte hono dase héddur osubida no, lekin action plan Bormar uore aibo, muúntu duniyar beggúne dase iyan deháer, tóile first time historically ziyán niki ekkán draft resolution, tóile iyanore Rohingyar koumor beci hissá dase hókolla ham goredde activist ókkol beggúne dase welcome goijjé. Héçe bútore Rohingyar dase alliance zibá niki óiye, zibáre dase ARNA buli, Arakan Rohingya National Alliance zibá óiye, tóile itará yó ibáre welcome goijjé, tóile héndilla ARU torfóttu yó iyanore dase welcome goijjé, héndilla RSO, Rohingya Solidarity Organization or ttu yó statement nelai iyan welcome goijjé, tóile kisimor kisimor manúic ókkole dase iyanor uore dase tará ekmot zahir goijjé. Kiyólla first time ekkán historically ziyan óiye, tóile iyanor mazé action plan óibo de, zibá niki duniyar expert ókkol, ar dase fact finding mission or head Marzuki Darusman íba dase Indonesia ttu íba dase statement nelaiyore, íba beci dase action or dase rasta dase Bormalla Rohingyar mamalalla kúli giyé en hoiyore tará dase zahir goijjé. Tóile endilla ehón añára Rohingya koume yó iyanore añára furafuri dase ekkán añárattu appreciation goron sa, añára iyanore accept goijjí, añára furafuri dase iyanore accept goijjí. UN Security Council kabakula somaga lunchori council hoddé tarattu endilla ekkán resolution nelon, ziyan step by step zodi muúmikka zaiyore tara binding resolution nele fare, dóile mottor dase Bormar uore dase action, ar dase UN dase Security Council ottu dase ICC Criminal Court or mazé referral goille mottor Bormar Min Aung Hlaing olla buli dase automatically dase warrant neli zaibo goi. Hétolla ICC ttu, ICC tara, itara yó dase kucíc goredde Bormar dase Rohingyar mamalare dase ICC, the ICJ Argentina r zein case okkol soler, einottu warrant nelaite ICC, dase UN Security Council or dase referral zorurot asé wa. Tóile etolla Rohingya koume yó iyanor uore dase beci acabadi buli ore de andaz activist okkole beci zahir gorer. Ehón Amerikar government noiya bosór aiyedde 2023 iballa buli tara dase financial tara dase ziba niki budget, tóile iba December or last hafta, iba maze tara dase aiyedde noiya bosórolla buli tara budget okkol endilla fund okkol tara ibare dase toiyari gore, tóile ere bútore noiya bosóror noiya kanun loi Burma Act ziba niki Amerikar government e tóile foila dase 18 ttu dase 18 maze Senate ot, Congress Senate, tóile Senate ottu dase Joe Biden administration. Tóile tara already sign gori felaiye, tóile muúntu zaiyore Burma Act kanun loi Bormar dase decitta okkololla buli Amerikattu dase defense budget dase furafuri proper defense budget Bormar decitta okkololla buli dibo de iyanore yó tara budget or maze gorer buli ore Amerikar uggwa congressman e dase iyanore confirm goijje. Tóile muúntu zaiyore Bormar Min Aung Hlaing group ore zendilla kanuni saza, hendilla átiyar diyo tarare murder goron. Yián rasta ói aiyér, zendilla duniyaittú Raciare, Amerikar dol dece Ukraine diyore dase, duniyar dase nozdikottú, duniyar dase, ki hoó, map ottú foijjonto no házai félaibolla, héndilla rasta loi aiccé. Ehón fissá zaite zaite, ehón dase nizor dec foijjonto basai no fare. Ukraine fañsán sówan dase Raciar thonor bútore hámla gorí diyé, zeçé billion billion tiañr dase Amerikaye budget okkol der, tóile etolla héndilla Cinattú dhore dhori giyé goi, Racia fiça honor zoriya, tóile ehón Bormare fiça diya baki roiyé, Bormare sanction lagai felaiyé, Bormare muntu zai fiça dibo. Fiça dibolla hodode Bormar decitta di Min Aung Hlaing or uore fiça dibo de tolla. NUG dece PDF diyore, tóile ehón añára request gorí NUG re, zendilla tuáñra PDF ókkol banor, oinno oinno koum zat, lanaka apu ókkol, héndilla Rohingyar bútore yó PDF banai do, PDF or training gorai do, Rohingyar fuaindore yó, youth ore yó, tuáñra Bormar Spring Revolution or mazé camil goró. Rohingyattu sótti neta ekkán nai, Rohingya no farer. Lekin tuáñrattu training field asé, training master asé, tuáñrattu sar-saman asé, Rohingya koumor youth ókkolore PDF ot use goró, Rohingya koumore Bormar democracy lla movement goríbolla buli toiyari gorí do. Yián añára NUG dase Rohingya koumor involve asé de manúic ókkol, tuáñra yiánore confirm gorí, clear gorí ore, Rohingyar youth ókkolore hátiyar tuli do, PDF banai, Bormar military against or mazé fight goríbolla rasta gorí do, yián añáttu